Kunento bazalwane esingasoze sakwazi ukuyibaleka. Noba ungasindiswa kangakanani, ungakholwa kangakanani. Usindiswe iminyaka emingaphi. Kodwa i-conflict yona yawuhlala kuyinto eloko ithi gqi phakathi kwabantu abakholwayo. Ayisonto siyithandazelayo kuba mayibe khona because i-conflict ithi yakufika kube khona abalimalayo. Kodwa ke into omoyilindele ibe khona because kaloku sijengene nesitha uSathane ongayifuniyo into enhle, and ke ngoku ukuze ibe khona ufumana i-opportunity komnye wabantu phakathi ebandleni. Then if uyifumene kum i-opportunity uzawusebenza ngam kuba kube khona udushe. Now ubungqina balento endiyithethayo zibuze wena njengokule minyaka usindisiwe ukholo, bangapha abantu waye wahamba nabo ngendlela kwakumandi ngayo ukuhamba nabo, wanesure uba hayi yawuzibuya inkosi uYesu, ndihamba nalamadoda, ndihamba nabamama, ndihamba nabasisi, but namhlanje mhlamba nisabulisana nasendleleni. Be careful ke ungabazondi abantu but uzilumkele, because xa kufika isimo esinjalo sisimo esizodala uba yazi uba ukhona ongeniweyo ngumoya kaSathane. Inganguwe, ingangomnye wabo, ingangomnye wabantu abakhona. But ke ngoku if ufunda incwadi kaMateyu, uYesu ezama ukuxela indlela yakhe yokuba uzawuhamba emhlabeni, uvela uPetro obe close kakhulu noYesu, omnye wabafundi, uyanqanda uthi uYesu, suka Sathana emveni kwam. Akathanga suka Petros, kodwa uthe suka Sathana because uyabona uba ispirit esesingene apha kuPetro ngoku ayiso Petro lo uthethayo but kuthetha uSathane. Ithi gqipha pha ke i-conflict into iyawuhlala iba khona indala bazalwane. Kumele simthandaze uSathane but into ofuneka ube careful kuyo noyilumkele ingezi ngawe, because ithi yakufika izidale ingcwelerha babe khona abalimalayo, babe khona bazawuqinga phinde bamlahle uKristu. Now kufuneka uyilumkele. Funda incwadi kaMazenzo chapter number 13. Lithi iBhayibhile abantwana babakaThixo babezile ukudla bethandaza bekhonza, wathetha uHoly Spirit wathi ndenyuleleni uBarnabas noSawuli. Kweso simo sinjalo labandululi bandla bahamba bayoshumayela. Kodwa nxa usifika kuchapter number 15 sifumana uBarnabas noSawuli sebezintshaba, sebesilwa bexabana endleleni because isitha sikhona and uSathane uvela ngendlela zonke. If uyajonga kunabantu namhlanje banyamezele ezinkonzweni ezicaweni, athi le cawe yayingenje, siyayazi yayinjani, siyayazi uba kwakuphilwa njani kule nkonzo, but wafika uSathane waconvince abathile, wangena kwabathile ukuze batshintshe. Now i-conflict into iyawuhlala ikhona, kodwa be careful ingezi ngawe, mlumkele. Xa lethi izwi lenkosi mchaso ngendawo, yawuhlala ikhona indala bazalwane. Yona ayiphumi neziphumo ezihle, ayiwi naziphumo ezihle, kodwa into yona engabheki indawo. Ungquzulwano ne-conflict okanye i-conflict, ungquzulwano into esijongene nayo forever. Sometimes omnye uzawuthi hayi yenzeka kule cawe, ayenzeki kule cawe, naphi apho khona umuntu engeniwe ngamanye amandla uyatshintsha nokwethembakele kangakanani. I-conflict into abazalwane esijongene nayo. Xa ufunda izwi lenkosi incwadi yakaGalati, amaGalati chapter number 2, I think uqale phaa kuma-verse 11, sifumana uPawulos engqubana noPetros, so ngamaqhawe lawo evangeli, anomlando omhle evangelini.
uPetro ebehamba noYesu qho, walandwa enhlanzini, washiya konke, wancama konke, walandela uYesu. Njengoba bese ngitshilo uba nguye lo wayephikisana nomyalezo apho khona uYesu exela ngokufa kwakhe, ngendlela wayemthanda ngayo. Noba sekemkile uYesu, waqhubeka uPetro washumayela. Lithi iBhayibhile kwenzeka uSawule ogama owaye watshintsha wanguPawulos etshutshisa amaKristu kwindawo yaseGalo seDamascus, wabanekelwa watshintsha naye wangumKristu ngamaqhawe lawo evangeli. Abantu abanomlando omhle, abantu ezine-chapters ekubhalwe ngabo eBhayibhileni, but kuye kwahambeka bangqubana endleleni. Xa ufunda iGalati chapter number 2, lithi iBhayibhile wathi nxa befikayo abenhlanga bamkelwa, uPetros bamkelwa, uPawulos behlala nabo, bedla nabo, benza nabo izinto because bebebashumayezile. Kodwa lithi iBhayibhile kwathi kwakufika abanye bohlanga lukaPetro abasuka abohlanga lukaYakobo, waqala uPetro akabazi ababantu. Lithi iBhayibhile waqala apho uxabano kaPawulos noPetro. Waqala uPawulos waxelela uPetro uba Petros, ndiyakwazi umdala uguquke eqala kunami, uhambe noKristu, kodwa leni into yenzayo ngoku ayinanyani, because kaloku aba bantu besihamba nabo sobabini, sibashumayeza sobabini, sisidla nabo, sibamkele bengesongabo abolwalu. I-conflict indala bazalwane, ayiqali ngezicawe zanamhlanje ziqhekekayo, zenzeka yonke lento besothuka, but ingozi yayo kungoba iza nengxwelerha. Yenzeka kusekhona insana ezingena ngomnyango, nawo kufumaniseke ngokuba kuba khona ukuhlukumezeka kwenhliziyo, abantu bebeze entweni abayithembileyo nelibonakalela uncedo, but nxa befikayo bafike ba-experience izinto bebengazange bazilindele kwindawo yoncedo. Malibonke igama lenkosi. Now that's why ke ngokuye kubaluleke kakhulu uba abantu as soon as possible bakhawuleze baleqwe, baziswe uKristu, baziswe amandla kaMoya Ingcwele, kwenzela uba kuthi noba kwenzeka ntoni, ubani nobani, alibonke igama lenkosi, angamlahli uKristu, aqhubeka akhonza uThixo. Sinenhlungu yabantu namhlanje abahleli ezithaveni, abahleli kwankazana, abahleli emihlaliswaneni, abahleli emijulweni, abahleli ebuseleni, abahleli ezindwaleni, abahleli ezidrugsini. Abanye babo baphoxeka ngaphakathi kuba kwaba khona ii-conflicts ezenzekayo, ungquzulwano emabandleni phakathi. Indala bazalwane i-conflict asonto ifikayo namhlanje. Now lento eziyiyo icawe namhlanje, abantu bephoxekile bethi yandiphoxa icawe yami, ndandingaqondi uba namhlanje singathi nxa siku-2020 ibe icawe yami ivumela into ezinje, ibe icawe yami ivumela abantu abanje basebenze basetshenziswe endlini kaThixo, ibe icawe yami ithanda imali kangaka, ibe icawe yami seyibonakala ingathi sisitokfela ngoku. Baphoxeke, i-conflict indala bazalwane. Now nansi ke into edala loo nto leyo, ipressure eyifunyanwe ngabantu, because amaxesha amanintsi iye le nto iqale ngoba iqala phaa phezulu kubantu abalidi bandla baqale banqubana. Now ipressure baye bayifumana, ipressure abanye bayifumana ipressure from kwi-families, abanye bayifumana ipressure from kwi-colleagues emisebenzini, abanye bayifumana ipressure from ekuhlaleni, abanye bayifumane ipressure from apha ebandleni. That is why ke ngonxa kufika ebandleni ufuneke ngoku ungabi nabo abalandeli bakho, bonke abantu kube ngabalandeli bakaKristu, because once wanabalandeli bakho nomnye wanabalandeli bakhe nomnye ayiseyo kubandla likaThixo ke olo. Now lento ye-conflict yengoku, because uSathane afike enze loo nto leyo yathi wena aba balandela wena, aba balandela wena, ayiyona loo nto, yinto yepolitiki leyo. I-conflict yona indala ayifiki namhlanje, ukuxhobisa nje abantwana bakaThixo uba baqine endleleni. Noba kwenzekile kwibandlo kwenzeka loo mess leyo yenzekelayo, but uKristu yena akangamlahli, ungamlahli uThixo, ungamlahli uKristu, uyawuhlala esindisa forever. Amen.
ngoba ezi zinto ziza noSathane ukuze batshafe abantu, bayibone indaba kaYesu ingancedi, bayibone indaba kaYesu izahluleke, bayibone indaba kaYesu kanti indaba kaYesu ngeyona nto iphilileyo.